Jangan disangkut dua lama. Oi kon disangkut dua lanya dosa sekitu bapi tua di tangan rapi. Orang pada ngaka semuanya ingin alim ulama banyak nak kiramat dengan laki itu sarupo bodoh mumbang di kalapu manukonan tunggu anak di bapu manukonan mudu kota aduana bapu tiado zat aju sifat namo kaginyo Allah ya Muhammad di mana kau inyo di mana bana sampai nyatonyo. Oi kalau kapam yati kita jalanan sama kabar-kabarimu takkan mungkin tumbuh atan dua di kudu takkan mungkin biawa kemalawan buayu ada purasu dengan merasu Bapo bana cincin di jari balaranya cincin karang udah jari badaranya tubuh ada sifat manis ujui ham sifat nanjali tua ionya mati
sebelum mati tentukan jalan akan dilalui. Tentukan bukit nanti kita daki, tentukan urang nanti dituruni. Aku balakuli dielaisi supaya nadapi di bejonang pawit Allah dua di aras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkat dan tuang seruku darah hati. di situ pulau Abu Jaya berdiri Baparangnya Muhammad kamanar wabi kokala Muhammad narako diuni nagari maka dimakan api Komandan Muhammad anggota suci suci anggota samo sekali. Itu landanya Iya matame mula diri Nah selamatnya badana
Lesari alaika
dolan tigo Adelai tigo popaliakan laika padolai nanduo Adelai dua dipulangkan laika padolan ionan aso Adelai ahasola iyo jujud lai sama to Adelai wujud iyo lanyato Adelai Tuhan nandiasano Asaparati delautan delai dengan la ombanyo la bacai layu indah lai babau ada tiado Baik Tuhan danyo baik Tuhan danyo menambahi Rabbi dihilangkan alam la dinafikan diri dihilangkan tubuh wala kasa ini di dalam lautan lebaran menjadi alat paparangan lelola cari Sinapa Maria masih udara uji sadalo makanan demikian lagi Alage kode komando le anda di ngari angin batiwi da ombak sapi Nan kode tak ada pe lama minta janji selamat perahu lah pulang ke tepi Nan kode pe aju de musuh mencari Allah nanti bodi diri soal pengajian ada sakian di bali dengan sakian lola dahulu dari lapadunan lanyu kami sebagai iola de panyamu dengan putui denyu tadi dengan la putih yola basampong hilangkan lala kami cari Imailah orang la de marando la dape pulo la de nyobini dengan laki yola lati bau kuasa rato na jojangko de la wakatula de nyo kami kamanjawab iola nyo tanyo dengan kola mola kami bumpai ko rasanyo rasola dasonyo Ola mo banala kami param ko buswa pulo la isinya Oi kola mo kami kape Delay ko ilay talinya Ola marusu na manggama Namanya di dalam nado O masalah na denyo tubuh o dengan buah iyo denyo kanyo Tantang lagi tula de nyobana de raja wani nantara so Iyo laksana labaluna tuli apo iyo banada undunya Atulang ng salabalong tulang ako puno dahulu nyo Ure lalasa labalun ure awapo pulo daulunyo O delayo darala sa balong darah ako puno dahulu nyo Itungan marusuan ng magamang manjamak di dalam kiro-kiro
jawaban sepanjang pengetahuan bidado. Ini walau ada jawaban Dari kami lah berdua. Jodak yang sabalung kulit jodak yang memang tanah dahulunya. Oh delai ba itulah denyobana pengajian kami terima. Tapi bukan tanah Sumarang, tanah Saripati Deno Pulau. Tulang lesa balum tulang Iyo aku dahulunya Matulah denyo air. Itu karena dahulunya. Oh delai tapi bukan sembarang air. Desa Saripatilah denyo pulau. Reksa balungan bau reksa matu angin dahulunya. Tapi bukanlah sulam barang angin, tetap Saripati denyo juo. Dengan laba itu katarangan dengan kami lah tarimo. Darangan sabalum darah. Aku pulo dahulunya. Sama tolai matu denyo api. Itu bana dahulunya. Tetapi bukan sembarang api. Saripati api denyo juo. Dengarlah itulah penjawaban pertanyaan dari saudara. Oh banyak banget jawaban kami, mungkin nabi kedua-duanya. Itulah indahlah diubah nyoba orang ditimpo palagaro. Iyo sekali lah di sini. Sakali kulo nan disiko. Oh delayo jalan jopane. Babalasan itu lah biasa. Biasa saja di dalam ada, biasa saja iyo di limbago. Yo de bala ganti kitola de mama satanyo. Ahala iyo la de kan bana de nalayo la de kampunyo. Iyo di masa ala tubuh. Oh de kan ditaruhi kan suranyo. Ina jodagi yang gure jakulanyo. Ditangkang itu juo. Oh ditaruhkan suranyo. Oh jayonyo kulit. Aku larutonyo. Aku contoh dia ke dunia nangko. Lai cahayo daging ay bagay manupulo. Lai cahayo tulang ba pulo cahayo nyo. Apo la contohnya dia teduyan ko. Itulah tanyo bulon ng kaduo. Ipasan tanyo jo irama maibo irama lanyo pop olayo ikola namonyo jam opop kato orang opop kato kito tomi pisanan punyo lakarajo. La iyo la itu la bunila nadanyo. Iyo dangabana tambahan tanyo mataku. Ko alun la tenyo lengka. O kami la batanyo. Nantingga japuy iyo mela sajo. Janganlah kecicia, nak jangan tajaleo. Minta iyo dijawab, oh di mukola basamo. Hati si pinonton, oh supaya nasuko. Kapulang adonan di bawah. Malapihao pado malamang ko
siang bahapi hari malam bahapi palito oi bari malah bana kanda kasadonyo gadang jo kete tula jo mudo Ku menangis saat ku terpaku menyenangkan nasib diri yang tiada arti. Pernah ku sesali namun itu tiada arti. Kini kami sadari semua itu suratan ilahi. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa aku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali namun itu tiada arti. Kini kami sadari semua itu suratan ilahi. Ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati, tak pernah ku sesali. Hidup ini baik kola caronyo. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban luka dan derita. Pernah ku sesali namun itu tiada arti. Kini kami sadari malam ini inilah nasib kami. Irama di kami batu, Tereng irama opo bionalamo, mari dituku ditambah pulo. Irama dama lari kona bonyo. irama gama ikonamonyo. Alam ini alam cano mama pe. Alam tama paruku alam manyu barang. Usaha dia kurang nandape inyo basayo la pandai tabang. Lainyo agasan ayo alapan ay tabang. Lagan niya air danau singkat tampak na dari muaruping Ayari nyo jani alaikan nyo tampak di daloin ala de namo kana lagi galo indah alam namu kanai pasar muaroban alam ini anak arang limau lunggo mana itali meminta oleh buat anakmu menarimu lalu kanamu amanarimo buat anakmu menarimu iwadoko aladiran wajo adelo jello Aladiya kunta
Bagi para lebajalan adalah jauh adalah sunyi. Apa telah datang letailah tiba. Allah jauh Allah dengan rencana seru. Ya Allah ya Allah ya Rahimul Mu'minin. Ala nuril mubin ala nuril mubin. Sayyidil mursalin wa ala wa sahbihi ajma'in. Ya Hanan ya Hanan tawaffana ala al-iman. Saudara manusia pasti pada